Nyob zoo rau cov phooj ywg yom, nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no qhov es dev clip video ua ob tug neeg es sib tham lus laib na. Yog li xws li kuv txiav kuv tus kheej es wb sib tham lus wb yom, kuv yuav qhia vib thi txiav na. Tej zaum nej cov es paub kuj xoom coob thiab, cov tsis tau paub no kuj los saib kuv txiav na. Thaum xub koj mus download lub KineMaster, tias KineMaster kub ne yom, KineMaster kub ne yom, ces koj mus download na. Yog leej twg tsis tau paub download no kuj, ib yam hais kuj sau ntawv tuaj rau kuv mas yog leej twg tsis tau paub download na ces koj kuj tau mus hauv lub KineMaster na. Ces nws yuav tawm lub ntsej muag no yom. Tawm ces koj mus taum ntawm no na. Kuv yuav qhia ceev ceev thiaj li tsis xiam ves las na. Pais ntawm khoos kas, pais ntawm no, xaiv daim video uas leb txiav tseg na. Xaiv ntawm no yom. Ok, xaiv daim kuv twb muab txiav tseg no. Ntawm no kuv thaij peb tham ma das no na. Nej mam saib mus. Dev clip tes nws zoo no yom. Qhov no ces txiav ntu no pov tseg na. Txiav ntu no pov tseg. Tso xiam mus ntsis. Ok, kuv clip tes, kuv tso clip tes rau nej saib na. Clip tes nws yog nws na yom, tiam sis kuv rov qab mus nyob sab pem no lawm. Kuv rov qab nyob sab pem no ces kuv ua txuj tias piav lus rau tus nyob sab laug no. Ok, no ces kuv yuav muab sab tom. Ok, muab no txiav tawm. Ok, muab ntawm txiav tawm ces koj pais taum ntawm lub peb txheej na. Qhov no yom, ces koj mus taum qhov daim phaj, ob daim phaj ntawd. Koj rov qab mus xaiv daim video qub na. Qab mus xaiv daim video pas tas yom. Ok, qab rau no ntej. Kuv yuav, yog li kuv muab qhia ceev diam. Ces koj mus taum ntawm lub no, taum lub no, no ces koj mus taum ntawm no. Ok, tawm no yom, ces nws laib daim phaj xob phaj na. Daim phaj xob phaj ces yog nws tsis co co ces nws tsis paub li. Koj lub koob koj tsum neej tas li na. Muab qhov no txiav tawm. Ok, ua yam yooj yim xwb, qhov no mas tej zaum cov paub txiav no kuj xoom coob, tab sis mas yog cov tsis tau paub txiav no los saib tau na. No yom. Ok, nws tso pes video tsis laib na. Tso pes video tsis laib ces kuv yuav tso phaj xab nej saib yom, tso phaj xab na. Ok, nws pais no yom, nws txiav yooj yim na. Yog leej twg tsis paub txiav no ho kuj tuaj comment tuaj rau kuv thiab, kuv mam rov qab qhia clip txiav ntxiv na. No ces nws qhia nyaj na, qhia yooj yim xwb. No yom, nws qhia nyaj. Yog leej twg tsis tau paub txiav no los kuj pab kom tiv tam no, thiab pab sau ntaub sau ntawv rau kuv thiab kuv thiaj li yam paub hais tias paub qhia rau nej thiab na, yog nej tsis noog tuaj ces kuv tsis paub qhia na. Ntawd ces ho pab kom like kom share thiab pab subscribe rau kuv thiab na, thov tsaug ntau.